emanyekani gocha sole na bokuri boli gwetera se namba ira siskinia ira chinga kichabe no totega ditkolia gutakora chinsa tiangia mugeni one libaga emanyekani gocha sole ndina liura manyingo torenera studio. Karibu sana asiju studio jito wana bobo na nyuma njumurina ayeningo enda manyingo torenera studio. Mbiyamana sana Brighton. Njasa malieta yonkuru kwa David Ombiru Oseko. Yuonde umwegereri bwo bwana bwa mwanya bantu. Aiga soro ngoro twa South Nyanza. Kubuga mono. Ndigonde member ye National Government Steering Committee. Kunga National Anti-Corruption Campaign Steering Committee. Kio nomoro byo monane we serikali na rwali ese ofisi ya State Law Office. Kurigereria muna chiya situ chukutumeka jebango ase chingonge chiga chia chitu chagusi especially in Kisi County igo nedemere mongo kora ase bitukase linde Oseko ga yakuru meto montrada komanya na Oseko galisa koru ngisi yakuru ose nyamira koru mbiyabano muralia inche gonde kurukenero kya bonchari nonka Oseko no mwiboliale anene keroto kwanera na Oseko no mwiboliale keroto kwanera igoro yejisemi mete nabo mwiboli goikobo mwiboli gosituri mwiboli kora tuteng mbiyamano muralia inche no mwiboli inde imbugata abana abandi bakolire form 4 na abandi bali school yakato kwana mangana yejisemi ninche nankunete Bwana keroto kwanera igoro yo ubwegereri bwa mwanya bantu kyari gwatana yare human rights defender bwa mate kibole igoro y'ubwegereri bwa mwanya bantu nekisemi akego Oseko mbiyamano sana imomanye tase katiba yetu ya 2010 katiba yetu gere very clear muralia asensemo yekisemi ngakiro mwana nabwa tobo ene bwaye asokonyora amasoma ali y'uburusu ebeterreti. In fact, it is compulsory. Inga to compulsory mandatory. Yani ngebeterreti kiro mujiboli. Airo mwana Yesuku. Anyora masoma yabo sa. Senjogale it's free and compulsory. Ewan. Ikobo na soko igoro bwa manyabantu a right to education negento kire enshrined in the constitution. In fact, ase ke bungo ekegagia keregia kengese kegagia na tatu ye katiba yaito na bokere very elaborate ngakiro muntu rabgato wena gonyora chise yamenya kogenda yachikobeko ukosigatereria nga chisemi chigo chigwenda tekoba chia bosa na de chibeterret ko mwana kandi kiye achinjore gotari kendo tutubugate gagosento tuanche kwa sento kwa ndriko baga igebeterret nande karoto kurigereria karonda kurigeria amangana yobwegereri bwa mwanya bantu anne ndire mwa macheti kuna kera bana baga ituru iboko no school gose amangana akabeire mwa kamachiguna nande mwaje kugerera umwana mbaka bana batwalire obongonde school na ngwegerero tore nabantu bari bakugera wena banya bantu kura kwanange yake gose mbiyabano muralia egente kinegento kire bit controversial senegento kibwato amamerani amange ase chiseme chitu cha Kenya kunga mnorongo ruwa Kenya yaitu nyuma ye katibe yaitu na hindi otebanga muntu ndi bwensi tabase kobe ko mwana witira corporal punishment itabaze ko muite biboko Kenya munyorenga ntore signatories osento bwegete chisei chaito asia machikari ensengima the convention of the international convention on human rights so akera tu hate betenga tu anjira kobeka ese yaita se merobilio iho geminatinga those international charters and conventions nintu gotore amo gotora babwatia so omwana Kenya igakurigeri muno mwana ndiwesho no nya Britain no nya na America yari ngenjeri mwana obeta chinse echo chikobwatia machikaya akoirwa nendo tokeri kuira abana baitu igo ntuntu ntoikogeranga ene katiba yakotanga ke susuro kerike mesabole ona na Kenya sukuru jaitu ege susuro keroro
no alternative. Lakini twaro cha bana bakagosire akeigo rende mama batana ya bana mbali gwitu yani igisturungiro mwana ara iwo tie kapro punishment to karumu wasiri bo rende sama tukama ya gatana humanized defendants ba sokire mano bakari kwegerero mwana batigi no muiboli gose no morokia oyoro mwalimu Bia bana Brighton na wara chana nancha onya kwa myoro ngogorwa gusi into abwate aborokia bande talibonsi barenge goetania egesusuro bare kwa abana abande baye goita abana baka babale mari ekagera bono tukasinyunga na kigente getora nyare gukibeka egere gesusure kiki abana kwa gwekeboko inkeko banga gogoita omwana muri omubisa lakini gogoita omwana asenjera yo kumurongejia lakini rocha abande bara bakagenda overboard in fact bakababune bibaho kwa ngo mwana ite tuiboko bakagako mwana tuiboko bakakagireka mwana tuiboko mpaka akayekorra go nyagitari kubekwe wode bone kitari gesusuru bono manyete eyo noboke bago asengenjega ro ito muntu bakomumise ngani gesuro kware komo bono teyo nande ali aseka twe to inyorenga matuka mage kantu abate ko pro punishment bakasi jichara jito kwa ko gwenda lebe Brighton yosubwe miaka 10 nebiboko bitatu lakini ekingenyora Oseko usubwe miaka 10 niboko lakini okuno kwana turende ngoira na tore to kwana rigoro rende ngasa mangana ya masomo kuduru kwana rigoro ya mangana yo punishment ngakia bana batakeri korwa Aseko bagosire lakini natakira tura kwana igoro yo Oboteneneri Bw'Echisukuru Oboteneneri bwito na bwateneri bo bweirera masomo iranire inze goso Oboteneneri yo bana boragere chisemjito chigoroke rongro usi umanchumurire igotore no Oseko kwera sire kabisa marieta enga yakorwa nandi ngitugo kwanda seri tukira go hendra gotoma uchumbe yao ayoro cho Oboteneneri Bw'Echisukuru nigo bwagarire amasomo osigisemjire ndinze Oboteneneri Bw'Echisukuru nigo bwagarire amasomo iranire asorongro gusi bana bototomira comment yao gosiri bolia witrase namba erasikinegora inyora nana bokana gotobwatia sense miri mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News bagasense ya YouTube tonyole Ndizi TV News na boto tweet at Ndizi TV News ekarengal kiaun akito tebiri witrase namba erasikinia Oseko kadogwerna tura kwanira na kiro cho Oboteneneri Bw'Echisukuru hanna sorongorwa gusi kolengana nayo manyibwao biyamana sana muragia eneri buri rigi yago kumia asengecho muna nago tebi ngango nchukana na tole se miradi ya serikali asoro ngori turwa gusi korire ringa kibesa chigoro kunga maintenance and infrastructure fund chikotumeka aso kobeke merobilio ya habena asukuru chaito wetira se magacho ejinchi basi ya magacho tata kote byo muraringa ense me yo Oboteneneri Bw'Echisukuru no embule go tutwira sukuru chinyinge iko konyoranga echi committee chito begato echi kugunga board of management ba ho bom okonyanga chinga chinyinge nchimanyeti nga ninjo mwarimu mana nayo kora sukuru nchimanyeti ibe aserenga chiachete nchimanyeti ngichi atumeka chibese chikokora na asande kwanyora mnabone se morobo tu atwarirange mutinyo zamone nusu ya itiri ko twakorire lichibe sechu kurwa se serikali yanene usa chisukuru cheito kuru mwaka ko 2019 munyorenga na ikinga kitana charinge cha corona abateneri abange b'Echisukuru bagateka advantage ye situation na yarenge bakarichibeseje abane bakora gende gato kwara to anguri ngarende toro kyango mirobiri kwa kolete 2019 kwanya tabwa tigenda gato abande kwanya nabanya dosime chimilioni bere agakera ngenya situation ngende gege chikaya so Oboteneneri muraria mbubwato muchando monene na negendo tora kwana neri tukuri mara studio igoro yo Oboteneneri Bw'Echisukuru ase ntoka na baibuli bamanyetikende kwanya ndi chinse mochino na ba chief bamanyetikende so nga chokotena Echisukuru ase binyoro byaito omo chief na roro mo nyakero kubuga magendero ase location bono Oseko karuto kwana igoro yo Oboteneneri Bw'Echisukuru ningi to kwana ningotakere ingoro Oboteneneri Bw'Echisukuru no mwarimu monene no mwiboli no mworokia no mworokiwa ingoro Oboteneneri Bw'Echisukuru no mochief no Oseko Brighton osenge bati biyamano sara Brighton biyamano muradia seliswa ligia Oboteneneri Bw'Echisukuru mbulike tukiamo ntomo takia kwa serikali ebegete merobilio nga esukuru ya twara board of management
board of management egere batenere Chisukuru echi asemero biri yakira tukase Chisukuru mbari ko be kuobo saigo ngora chekora batebinga ileje flower gali bole naba tenenderi you are managers in these institutions tiserendere boronge manyangi na kitibasa chiacha na tota makweni kare chona bantu baita badane egere besa ya ruwe sasa kali yanane egere mwasabira buri chibesa beka mo twanyore milioni ibere serikali yana atore milioni satase mugao itoje Chisukuru edi mnando mwete bagotumia population y'abana funzi ku bicibasa chiya capitation twanyore bicibasa chinga naiga na kitoko board of management egere board yaisaranse ministry nedwete ngambo to sasa usinga to mwaka usinga beti banyetibuya egere baisaransire nkibako kwanira kibasa chiachire chinga naiga to chiroberie emeroberi yetu Chisukuru eye neririye kibwa to kokanyo kwanena so kibwa to kokanyo kwanena ase Chisukuru yaite nechicho nebirasi nechidom nebitanda abantu batabwati egere ebesa yahabi kwaso butume kyobu akijinga kijinga umurari wakonyoranga okogani gwe Chisukuru kwaringa gose nebitanda abana bose mbabwati dom abana bagire chidom muna jingo ko jiri chekwerenda nakinkwanya ngo mwari mwaji kwakirangi nyasi bona matukana tumubutu abana naba omworokia omuchanda omonene kabisa kwabwene tubike kibese chike cyamageto Chisukuru ngai ntwarari jidomu wana mbabwa byose bakorara ntwararia ebirasi bigotwa ngekora kwari ko chikwagacha wakirangi nasi lakini Oseko mwalimu tari gukora bintu bieka igone munyakero bubwe body oraire kirazi gosini ngora ira abwa Oboteneneri Bw'Echisukuru mwalimu tagoja gukora rangere bieka Chisukuru mbujamara Brighton edeli woli ligiya igonte gute binye chando nira Oboteneneri Chisukuru chetu igendo kira basongo bakote banga a one man show okonyora bali mbande bali baraba korekanu Chisukuru cheiteki igo bakwenda bali gituro cyonyora ngababegetenga inga two signatories or three signatories but the principal signatory is also is mandatory is the accounting officer or she the accounting officer lakini kwamenya konyoranga igako gendo Chisukuru chairman ere bateba muna sita go simtu sena bakenya ngimekare babeka nga chairman terasi mese se yaye be already el mandatory mune signatory lakini kwanyoranga two members abandi bali signatories na bwakoreta so onye chairman ite tekuri kile Chisukuru yako barani enye karo muntu district no Oseko monte ko kwanchirwa atego saini woro mo no yo gakuru to Oseko isiku arete Brighton ne bago igwana arete na Giradis ne bago igwana basi amate bona na mo serie cheki na arete chibesa na ndo kumie Brighton ana ko tengana magana jo kumi findings tu anyora Chisukuru jitu na yo kuoboye kwanyora ngo mwalimu nabwate checkbook ose Chisukuru example akwende kulikira suppliers baye ngamwanda terete gento getege te check yaine omwalimu abandi bali barabakorekanu bagenda Brighton barusi chibese chibabeka mubuko bona ndanga check kinge ne principal yakanda kike yeri kirete yana ukurikira check usiba so akwabona suppliers yaba koboko neli chole serikali gore very clear that when paying akana gwetera asi gento kike check matukwari kwanyora Brighton yo minto Chisukuru cheto ne chibese cheito ingano nyane komite abacho yachitumwe bakana ne milioni sara osibero sisa to bosinye lakini mbama itikende so mo chando monene gora Oboteneneri aba mbarancha kwaligania this committee members is abantu ngatinga the board of management babalete babe abamo babo Oboteneneri Chisukuru chinga kintu ne kiombe kya National Transition Campaign Steering Committee ekera tokora Chisukuru ichi cheto na gotengo saransando igotoko kaninga abantu bose stakeholders ababwatani bemeroberi y'amagenda Chisukuru bausishwa eyemo aseyemo they had to call stakeholders na moroberi ndo kwesho mwana no tarakro Chisukuru echi lichiko kolika netinga public participation yakwanze kiye ekoru ekiraba na inchi bamanyenga moroberi ngochorega na abana inchi bali Chisukuru echi gachire Chisukuru njiri kwa gajomba yego Brighton Chisukuru chikwa gajwe semegondo asa abantu bamenyete ebinyoro nabo totebeka iganya bururu abantu ba nakirege koruko nyabururu nyamataro Chisukuru yebwa atusi no muchando yenyora mando kwagomya kwachi ko konye Chisukuru etera abantu bakuja matara
ngoja kurubu nchari se toma ate tingi ko to ganya ro muliro barimi bone kikero to kunya gotema gusigeta abantu baitu inkeringa bateme buna bakonyara baikanga chisukuru echigecheito na liturachikonye amana toteba ni Brighton ngirega chisukuru cheito chiagure bobe ngo tali chisukuru na tugatali chisukuru cheito igora ndoke Oboteneneri bwe primary gose skuru yo boroso ne oboteneneri bwe secondary skuru ya kabirinde secondary mburi kubwekana konyorokana no konyora kurwa serekana bakonyora serikali secondary konyora chibasi nyinge neji anyora chinke bono enta dora de egasi umwarimu manna so oboteneneri bwe skuru mborobyo umwarimu bwe manna bwe skuru na ro banga chibasi chatumeka is the accounting officer na ministry yemanyete bura chibasi chigutume ni nere lupuli na bago tubia go tubia jiwe sabobe chisukuru chwata bacho boroso ande miyama naso kukwana ikyo mune chitu chinyinge cha gusionya tali totebe national government constituent development fund ya cha in fact ikali go konya umuchando no lengo mona chikuru chitu nchibwati chine nchibwati birasi na bana to kukwana ika asi chinsemo chiri aba bunge bayimugetie chibese chiga muna ne chawo bagutadira mu bugo nga pocket bani yabo nabo na skuru gose chiwate me chande menene mune cha primary usi cha secondary kwanya muna na rense mo constituency ya monta igo chukwana ga skuru ya kwa iwe bus na no maite Brighton nga insurance yo kubuli abana bali so mwaka nje achinyinga sana sorry skuru ya kwa iwe bus Brighton tebuati no nyane birasi birasi binde bya chake tu na babunge ba mai ka example administration blocks chiatwere rubaka chitete kokwa lakini kwa nyoranga baba de pass babugata ire yokora kende pagi yawo echinde kwa bana bugata na nejo ijo kwa bana bugata na saba kurara chidometori ese chichi kuri chesa kwa ndali ese chiga cha primary kwa nyora nechinde chi floor chi kwende chabo yo chibuto kete chikara bana bugata na encho saba kuchi lakini kwa nyora skulu ndege to ndiye mubunga ate tabe ko sana mabati so konyora wa priorities right tuna kidogo ka priorities ese ke kusi yani kubeke me roberi ya bene ko tumeka chibesa chita chibugana na osiko manyangita kire gutangana that is the missing link as just guru jaito and I'm ready on the challenge out there because I have been on the ground. I'm not talking from turar masi ko se pranetenga kururo sana ni ebine binto ndaru ikisamba ali skuru chinyinge mbukate list ya nikwane ga skuru geto gitinda liko kwana baiko ingi heko gera omochumbe ana ne pasi go jeskuru totebano pride na skuru parateyo asteyo gali yo komenya birasi mbisa ini priority nkoboriale oboteneneri bwe skuru na yaya baikaranza osingita kerwo korwa no ene space etara ena nguja skuru Brighton na ko tebinga egente kigoro kunga public participation oguusisha osekura ali gibirengere ko base ya bantu kugani birengere byabo nyuma totara tumeka byase cheita se muboro byonde bwese bwa magendero na kyumu chando monena ase boteneneri bwe skuru je omobunge no nago tebia nabantu baito mwana getinge mbara ikirese ke wango akwimuke bitambo kiro bya bene kogena na ase bigambe gutenya abunga abagukora gutumia kibese kimwe cyabo na ina ronde mambi yabo no kubasegeta mubwena to gutumia chikotu cheito buya onyo mubungo ko bakore bintu atari ko bawusija atakora public participation mwaro chino ne gente ya bibia ge ko tware challenge senju ye process so much as the whole thing was good but the process was blood, it was bad so muna public participation is an integral part of our laws in before tara initiate any public project mutendo ko boli moto brinta kora buaye to ko limito bi seresa kitu chibango chito ni motara akora goikokole public goikosisha abantu baboli ngangi wenda koko kokoru lakini ababunge bali okora bonye byasa ni jiabo nande there's an element of impunity re kusiye ite yengu bune ya rwete Brighton an element of impunity omonta koran public facilities public utilities public institutions maybe ndo biaye kana kero kumuboli yakoranga ko bachagiyori nabona muntu rese kompleki ya serikali kana toko genda sabanda ko babulinga kido nje mwatumia chibesechi sometimes abande buti can even run away abatama abande bataka kwebacha
abande bakuwa baba bataka kubeke bitango batukiaba kibago cha kuburia ngaki report ngaibako ira kwani kuburia serikali ndio ile report ile report siko ile report nara ontomire uchumbe ombori na korambori Oseko aratwerera keigono nda ke ya muguru yekiumbekyo nandi gasi yabonereri keokora asida ke ya mukora twerera asikiumbekyo kero mwanjumuri obori boriga mbiyamo na sana murari mo tagari yo to bori ke osomo yo to ibori neri yo kumya ekiumbeke iko chake tu 2003 diriki bakerete serikali akabe kumurobiryo bene inga ikiombeke ndigituke kando na EACC yeko genda ari ese binyoro byaitu kibwata abantu bakurorogongurwo ekiombeke kiagenda kiarigire ringa omete kana to gotabenga forensic audit nengao na social audits social audit abantu bakonda barigiriria physically ngange to gyakara to gyeke umenta kora audit abongoranga jonda treasury file ke obisi nkorega lakini social audit otokwana baka sege nyoru twarangeria abananchi ikigombe kine gero kwa National Anti-Corruption Campaign Steering Committee ikine kiombe kire under State Law Office kego kolemero bidi na gotebi yoko kebwate civilians from counties unabona gatore almost 23 counties across Kenya tokonyora ekwini tukura under State Law Office na gotebi nekirenge kenene no komanya abantu baito igoro yobuya bwo kurwanya obukurumia se nagenderero na hasichiba se chigo chase ebinyoro byaito natubete bese chama gendero choka ntubate bene programs unabona cash transfer ngo abantu bakwete baka ujubesa kwa utagenero kukwana magana yu Brighton so igotore na mess mnense kwanyora abagambi bande chinse mo no chagu siga twanyora those complaints no mogeri bo bana bwa abantu mungina ko tengana gwite bitari anekale timete ichiba chiko genda ko chungusa kwanyora ngo mugambi ka rwete ko sene namba yo musani gatoye chiko ya chorochi yego so kiombeke igotokuri rimero berio namagendera manyene imeroberi umatene programs namagendera ni bitu tokorora ya physical indi wasota sikiombeke ai kiombeke na so toro 2015 ekere ba minto mari bakabira kurumagega ege sekari gachigana ndi later around 2014 ka recruit na new members bono chinkaruira se ntoka CSOs nkaruira se byombe bitari bya serikali goso ase kiombeke ekere tore tuna intubo manyigwito bwase ibyo bitari bya serikali nga challenges kichiro na nakitora ari tutewo manyigwita ase kiombeke ekere tokonye kurwani ugrumye se binyoro nagesa tukacheta mahenda tuatemira kokonya monase sichi binyoro bya lakini rero twataka turarigeri goro yeskuru na mwa kororo kwatebire mwararigeri mwarode mechando nero ase jiskuru twarorigeri umwarimu monene twanyore no mwarimu monene ni gare accounting officer nero maita kibo tumeke biki basi utubika se school ngo twara turu munyakerobo oyo board chair ekasi ya nereri nere ngo takare wasamba ke krasi masomi gose ombrugare ekasi ya nereri one board chair oso munyakerobo napkate se mayaye munyakerobo nere ogochia meetings che board that's number 1 munyakerobo oyo nale to inore ngabanta bayikore twese board sibosayo yo bakole tunobo manyi nabako nyora abandi bayo sine principal charity abandi barenge gose naba abakubwa segete nande te ko te Brighton yo minto these schools already the composition ye board of management igo gwanja abantu abasomo abantu obwato bumanyo nene chinji ni lakini ndiye serikali yiteka chinji kareba akachorero ndebwensi kareba akachorero ndebwensi nano utama tukolika ojo tenere school ije taringe ntukia lakini aro kuri eri barenga mbo manyikyo muntu yakoreta asimero yite tokokora ina kyago chiko konye school yake no nabanyire kwa nyano bare imeka no mokora usina magendera yo kwagacha obakonye mwaro mutego kumuriye mwana ro sino Oboteneneri Bw'Echisukuru sino mochando mwana ro chama na ro sino principal myake mengi ono hari ko bakonyare mwana no muntu utendete cyo kana chini chinde chingamo na babo Oseko bakonya so serikali yaringe very deliberate nga netagete ko konyo Oboteneneri Bw'Echisukuru echeito ekobo komigweta koleta abantu gatoma omanyi lakini omochando na gotebia na baiga Oboteneneri abago kuma principles guanchira nanga bone bachikaje umete change nege teka mwanja bantu batandi Brighton
iriba gorante iriba gari umunyakiro bo roje principal na barata akile munyakiro batene ne boko ngwade na yaya school medo munyakiro go nigakurwange na sense meyo tari kurware totebe lakini umwana na bakurware umunyakiro boyo arate umwana yaya tetokore meroberiga oroje bututuka no basi school biyamano nago tebi kururega gachanga nago tenga chinse mochire chinyinge nago tuwachire guchunguse gane mtu anyorire Brighton inga it's rumored ekera barimu abayiga bari rogue tanto ko baroga barimu abakorekanu ababateneri ekera banyorire ngechama ni garo mokongu muno Oseko tutageti bitu byabo geka ago kwebachera oge ndori gi Brighton nera bakoigwa umusainirie cheki wone chama ni ato uza kuno no miti yoranga rukuta iyo baada ya tu akoride simyo kabona ndako bako lige message so obo korekanu mboro na hande yanyorega ni Brighton omindo tari muntu ngo ngaja ngana bateneri abai bakokunga nga sub county director of education county director of education ngana bara ngo tawari batwara na bara bwie vested interest chiko ta kori chibese chiga ono konyora chi asande report yeri kirenga ose memorobiri kete no erete hiyo chukande kurana morobiri tori geki ono kwabori ngikwa kori gali ngisuku yazumire chibesa na mane chibesa chiari yetu Bueno, kutaka cover up igenteke, yotu anjora most of these principles bako get transferred to cover up this mess. You get the point. Bahatama. Yani muntu ojenje uguru school ye kyarto juko mubwati buno jire ke batia school to mubwati no ke Brighton school. Twali tena Brighton. Na hana na ko tege singen chontora ko ngichi committee na ito ya ko tama ko basomia. Ngaba na nchi wo kali school e chigachiri. Ne je board of management. Ekara banyore ko muchando no lengo Brighton. Mbawera tukuri kama huko mwete serikali tebugati vacuum andonsi tebugati bagandonsi na bakuri kama rube ko cyase kyombe brabone kyombe ya DCI kyombe ya EACC baturi kere na kutote tore project ngama yana ngiya kole tu EACC is our partner organization togendo tubakonye bari kebe na petition bagende no in court so tuware ko empower abantu tabona ki morobiri umwana tano umuya sana Brighton as it station ikitu cyamwanya getinga sabantu bakotuwa sumuntu oyo arisiko ondebe syo jore na primary na secondary wherever sa jore na ne soko Oboteneneri wo chakiraria na beserikali itandabo 2010 ko chuni ya arigeretinga ebeigo egera abantu baitu banyara kuimukie emerobiri ye mune yabo ekero umwarimu atemire gutantana bamutebya atarigo ogosinya bamuripoti ase byombe ebi naba korekanwa abayiga bara abateneneri b'Echisemi mbakonyora ribaga yogo chiko koendra gosuyo koboka ase chibasa chamagendo y'isukuru cheito onye chikomiti chiko bachimeteka ngasi chikoko nande nago tenga natonye kontoka na isukuru echi natoka meeting cyane ngora ndi meeting cyane muno moyeri bwo bwene inkote binda abantu itunga ninu mweka mubwate chinguru murakonyoro kongoro itu mugwanja ngamote tutene switchino bya umuntu ari wete gose West Pokot Brighton mana ya nationalization ona era bagocha ayo tu sichi besa chiro kizamo jino mate bana bagwakana na school fees so ay kobo busuga na usina magenda tali kusiya ndabari kuri betonko tamari no butakabole ngwe komere bari bakana school fees no Oboteneneri borobo be Oseko abeburi baroba akorere nsemo yabo no tabana ni tabana chori uja se body umuburi ero akorere libagari yaye elia bene kwena kwena none nkokonya Oboteneneri obo ene gisukuru chikore buya asorongoro usi umuburi ere ase kere kwanke kene no moyo mito Brighton abagusi beto mbaje na masomo na abo mungino uri otabwati kende osomo gakuru otabwati kende na boko nyana no mungina kosomi mochokoroye akwende konda buri orere bese suku asense moyo muibori ko supportie esukuru koran ase kerenge kenene bakemba akubura barabo abwate mechano yabo lakini ase kiwange kenene mweteka to tabo 70% ose 80% even 72% or 68%. That's a good number. Ngango tema bale kadri no konyora kwa aso mochando moneno Brighton na aso tumiki bwechi message. Auno mocharo to kike se magento geta korwe. No no konyora usine school na bro ka chugate challenge chi domo se birasi. Kwanyora the principal ya rangi dia board. To that public participation was during school parents meeting.
babatebi ngonto totomente efisi osento totomente tutageta ba uno tumo support ne chiri bubere ibere tokorere osine project wale gokora abe bana bali baruchibe abe babo nguru bali chibesa Pero de no comente school físico con your authorization to as ministry. Bago te bago ancha ngaba no comment. Abo comment abana abana comment abali through the back door that one is we are aware. Lakini kimo yuana ini na buli abang baro chi kibesi yo chiko kora. Bali wetu bali ba ko ngubra ito. In fact kingo tema bali o eke wange kenen. Omo chando mo ne gora so Oboteneneri. Governance of these institutions. Itu kwandira Oboteneneri tu aterna itara mwalimu na ara mukurumi ko sabanya kamati kite bara baba kurumi. Odi dasingo jabare ba kora serikali. Na ko te abuna Oboteneneri obokorunsa ebole chain go seni go bwaterne temba ko igorano ne odi dasekro ba goja basieka maiso ba ko odi yawe. Aina aronko ko te binge se ya ite Brighton yo minto. Igo to sinyire ga ika to ko nyora ribaka to kwanira abana inchi baitu to kwanira bwana gitinge ngaba minto motare nge gwanja muri yererie nchire bintu bino bigotenerwa aba hurita nabo baro lakini mbakumeti tere ga go chago te binga bona hanya ru muchando nora ngige ntombe ko mubuko ngare yoke ndora ngikora maganaji so kirya ibete bako bagana naba bande gutira uti so na go te binga nto gati sukuru getenta kwana sembe oga Bata korete kende 2019 nejiba sanja with the ministry. Bata korete kende 2020 nejiba sanja with the ministry. Lakini bakanywa ndiri uko ko entra kwa uchuba? Chibes. Ekere yataka kubugati kwa abana ko tenga bago tumuti transfer bagenda sanga isikuru chetu muchanda noro nande kubagera bujambo no Ndizi TV aso ko ngaringa ni mambi yabo okwana ngani yasi ngani rese nkoro yane nikendo kego chanda monekere ngonjokana nankonyole michanda buli bago itira konyora chibesa kwa kata isikuru echiga lakini kwanyora ko Oboteneneri no muchanda ko tento yeke no mondo for example chama Brighton inki principal atware interest ne isikuru ere no mokoli mro gwesa kali wakano mushahara kwa wara allowances cha management isikuru eju inki atware ekebe chota ko lichwa sti school gotaka go atana na chibodi echi ekara tu wale bali yako akugwana bara lazima to igwana so bulimo trabo zentu to kolega asi to achole ndode to igwana ko sengo to kwa chibasa ntabe tinjo ko Guarda, ndage to se ko tora so mutu mo to ko irana ana de ningo bono te ubwa mate ko ta kere ko ba igati umar mo manene amone pasa iga twara igure abantu ba kombrena umar mo ye bari ne pasa kemo baka irena Oboteneneri boko babu ya siji school ko ne to tora so mutu boko mo ke mo jumuri yo tora no se ko tora to kwana iguro yo Oboteneneri Bw'Echisukuru jite ko yaro kana Oboteneneri bobe na ubwa garere amasomo airene isa sorgongo rutura usi Oboteneneri wese ko babu ya iga masomo are mo ke iguro genda gutumu chumbe yao ase witra sinambira skini yao gature asiomi ase student ya kabiri to kwirana to gendra kujibosio igo tosuka Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusi. Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusi. Omuligereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko namaguru nakurusigwa risangwa riririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchori tuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asipara ya kisi migori highway gusoba kirisime asinamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isetu eyemo
Palamax Executive Spa and Baba. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito vimerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi ayene bundiyo korosiestema gose nkuaga chori nyumba yao nako yebalera bono Roka Electricals neduka yoko n'ibintu by'estima ke wholesale na boiga senjira ya retail nigo babwate ebintu byonsi byokubeka estima buna circuit breaker, lamp holder, consumer unit, showers, chi extensions, earth rod, chi cable chi socket na top plugs. Onye gutagete chitaya, ceiling lamps, fluorescent tubes na fittings, floodlights, wall brackets, panel light, downlighters, street light na boigo ebingere byagisieri mbabwata boigo chigulu chia konta na tanchit no konyora chi conduit pipes, circular boxes, switch boxes, cable ties na insulation tapes. Batalire asamagacho Anyatero Plaza aninivingia National Bank ground floor Hospital Road imeyumu chukisi akesimi asenamba enuti sanu na ibere yemo isanu na isanu ibire yemo kianda isano naisato gose enuti isano na ibire yemo isano kianda isato kianda isano naisato gose enuti isano na ibire yemo kianda noti isano naisato enuti. Roka Electricals ebintu byonshi byokoro systema inseye kiramekemo omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwansu Bemono manjumuri karone de udubwati anene karato kwana de kwana igoro yechisemi menesiko ya usiekaro no Oseko agutwera kabisa to kwana igoro Oboteneneri Bw'Echisukuru ayo manjumuri na bagututomera uchumbe ya nyinga tutaina kiro Oboteneneri Bw'Echisukuru na oboirere esukuru cheto cheiranire inse asero ngoro usina bututomera uchumbe ya wetera asina mbira siskini ya yura bwene to nyora asenjira ya bene gika studio na bakanda gutubwati asensemeri mitandao Facebook tunyora Ndizi TV News baga asensemeri ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News konywa chingaki na boto tweet at Ndizi TV News yeninde tokendre gochibosio mbara batumiri chuchumbe chao nchisome sedeka nara wadano otori amona inwe mpaka mwelio mbiyando chimwene kwanda igoro yechisemi umete siro yasemi oikebe kubuya elinde abana baito bachiko kwanya kochesa matuko alebosio nara gorokuna committee members nabuo bagadire chisukuru chitu chiagure mono kiti kaba kwaniru gosemba gorora chisukuru chitu umonta agochoru bugabuna negasi alikwa konita maitina ne skuru agochi gokonya taligetirie tari akondenero utumire uchumbe yana gorokuna sinte nyaboge ate abuna mbia mona setup giri tukulera Oboteneneri Bw'Echisukuru na bubuga sariri chisukuru ebe emeroberi yarko bekwa bene serikali irigerina no mbara bago chorwa na batware gosuka gochibosio insinte gukwana mangana yo lide nyanjama abatena mbia mona setup giri tukulera Oseko ingigita keri gokorwa elinde chisukuru jitu chimokerigoro abakurumi bangentwe yo lidia gona abakurumi bakongentwe mbia mona sebirengera libyao gwenda koboria kerongosuka bosio na ara gorokuna chosho nyanchoka abatena mbia mona somuroberi obwensa kia Ndizi TV na otobarigireti kabisa bemogocha tenya sabaseni kwanda chisemi toroje na chisemi abantu abange nigo bagotamira oborwere bwa COVID-19
ibona nabwira netijisa imaga kolende no boy bibole as school mbia bona ase birengera bino mwenda tutuma genda ko bituma koja ase studio Oseko ritorenda somutimoko ntwabora ni igoruna obwa mateki umwana matakiro twara ne pasa pasa oyo rendo kora gacheni boye fees to the basi school umajiro kwana kabona umwarimu manekero obwa mate ne pasa pasa ni gobo botendi bo bakoragana no bintu gokorikana bire ngakira kwandinga ne aina man. You know, there's what we call partners in crime. Ndio serikali yetu ya Kenya, Brighton, ndio the three arms of government. Even in the schools, we have three arms. Ndio what say medium deputy discipline, ndio the management, ndio finance. Ndio na finance. Bono, ese kutoka nga these three arms je school, ndio sisi meji sato maiga ya tatu. Elimo igoli kubwatana namo ne lead sugurite gotena obakora limbo gotena in this institution esababu igo bako babono bagona abantu bakwibire school na twaro rekese se ne chipasa chinde chabutu ntubwate examples ese ba ko liude ba no mwalimu ebodi mate bodi na no nakubute basa mwalimu era kwanya ose ministry mbali tibasa na ateba na tiko taba se bonsi botara mbata we ngoza ka turuka ba yo abare moko ibanko ibamore abari taba bare gasi njapara baro ikiano ne serikali ngora liere no bokurumi mbaro so ndiko ngacha monto abari bako ibanko ibamore abari moko kole gasi koramo na abari moko kole gasi mbiyamona na abari moko iba binu shauriye bo no ko rangi base ya butiru era yagenda ka lakini baya batamire deji base so ngono rangi kero bwamate boro buyamo no me basa no mukore no muntu noye iko bakori iko kinse asibali baraba be iko tanga yende osibamenta ko mena muneseyi lakini babwante ko behave professionally nago te bika gwere to school age bright ni ora sake we've gone to schools abana ranchi basa nchi soka to school without authority to aboli chibase chinga who authorized this payment how did you pay this supplier otabwati okwanjero yoto tino kwanjero tani ngo saina netiegente ko kaso kibasage no jono akali paka osine milioni sana otabwati any supporting document istindiyo ngikia kuti skurwa kwanja chinga ko message ko twana richi makwenda yanga muno igo chibao checho igo automatically message cha kono tege chasirete ne liba igwetenga ko sengo anda twarenge ba totoro chibao checho wango aba bisawa cha kuli liba nyolenga mbuja jiri nano nako tebia ekerenga kyo gotiga committees ko nekerenga kerekebe yo koiba mwete kitora abange nabo ndako toko muyo gotana na ba minto Brighton na kimo kare ko karai lakini so utagoro utobeka isuka akore na banda bakegasi nekerenga kia yo komari bari yo ko bento kie yo koiba so abo bako teba ngai basa ne no mwari munga bogete ko kore kwende tiri ko teba ngako kwende ko mana lakini bagwende ko act professionally mwete bwa mate murito ko twara bole professional tari bole bwa mate bwo koibire school osibo koibira ali student inde so mubwenda ko bwa mate bole kodio lakini bwa mate bole professional bole koreri tari bwa mate bonde bo komena na chi hotel mara ko baji ko manga ba koibire school kwanya ranga na ande ngento kene Brighton tu ataka chora pa bagana wate osine pasanga ai supply ngento kete azikuji jiwade ngento ko supply principal era hotel banera te aljo monta supply bindo kwanya bayake so kwanya ngati schools were basi chiri njiko kwanya abantu bali bamenye bagali asengenjo ti school ngo chiri biasara byo principal e basa na kusine deputy kusine chairman mtu ajite zugure mo Brighton kusiya itene bwate mekono na abantu ito bataje ko bokirera igoro nto gwekonya tukane zugure yemo e chairman abwate tukayo koni bintu chisimiti ne bichanga ne bintu binde mokaje na ro supply school na re chairman yo school we na ko supply tu na obetelinga akana igoro na conflict of interest igera all over. Nobody is going to can you give us the list of your suppliers? Sometimes you even wonder again the school. Oseko, oboteneri bw'Echisukuru school, ngobono orari tekerazi, ne ministry, ne serikali, ngobono toko moji asoboteneri bw'Echisukuru bobe. Byamana Brighton. Abonsi. Ebyombe byonsi bitatu. Yotoko babikira mamacho. Asengenje ebyombe tali byombe birebo sayigo na mwanya bantu baro. Mwanya bantu abakorekanu.
barasi ministry for example na bagwa bet these crimes na bago chianjira chiagendra na gote aso mwari mwakoiba ana ari bari transfer uchunguzi teko korwa onya bori tege korare class te rikari rube ngo tigo chunguzi yakoru na ande esa mate squeeze entera corruption yakoru and Brighton is a multi agency way of approach. You can do your letter to several government agencies. Na mogo digano nyane asset and recovery authority to monto Brighton do jibe senjira abwate bintu chuanta koreto mwaro mu gakori ole kokore land sia o mosharo ye bwensi miaka ko 15 is around 6 million lakini chiba saba abu assets abwate 1.2 billion so the asset and recovery ya EACC chikabwate na itedo kwenye mali ya serikali so we ondoro jo mwabiso ya morenge ase ministry ya giseminero obegete skuru ya lenge mbegoro oriko sangiriji beze kuru ase serikali na ndapo boso kuno mugusiyo le abaguzi barango jabare batoka ase binte binge lakini ndemo mugusina ari kirasi serikali kachukoli kigwe kabora skuru kachukoli kigwe kabora lakini kwa were bitabu ya kuchibasa yani ara steka skuru kaye Brighton no mete nse ito ya Kenya bora se kikinsa jine biga sia to para ke go expose ni binte binge bigo tokosa muna bona for example ingo kwa iwo bisi ko se Ndizi TV ga ama jiko na arabi kila Ndizi TV ne company ngo chama ihongo beka machikane ali ngokorega akokonya nje so self interest ne chicha tusungira Kenya ite ngwa jo murayo ito uru Kenyatta na abegeta machikane igoro asa ineti akochiko konya kutanga ebibago byo bokuruni ngwa igubona mandi bagoteba ina renga sete bagoteba nga keare ne chebe ke kamera ekere go tanga abantu basangirike tukie ki mama agi era kuna jire tanga kwa kana bango yane kwa guri kwa mwamsari ya ansibelie record na nto gwetenera toge ndire nga twa sangari chibango twiba chibango chichigo changa iga twiba nto ko gendera muneze na tebetia ba committee ndama na bayibolia machoga ali ngo batebi goronga tuise ko batoko ko libinte njere nto ko gendera chisibune cha Malaysia chisibune cha Singapore ne chise chiko mete Brighton omuntu aro kwana ga wo se nga ja ko rumo botaka litu naro kwana go nga igotoko ngenta banta Brighton mo chise ndi naro wo chise chiko mo tijo chimne chise cha Singapore go ko ngento kere kwa to kinga kwa to ko ibete ngoko ngento lakini Singapore yengo igundi nigo yachagete na Kenya nigo inigere ke koli ya Kenya bali to murasome no mundo aende igoro ayoti galensali aba in fact at independence tu arengamo lakini barabu bakakomemero bilio yoko sukiense yabo mutu ege ntotabwa ati Brighton mnaona gusiya ita iganje tyankwande gusimono ntobuga ati ntwanje tiense yaitu ntwanje tiense yaitu yani ngoko nyanga to ko lebintu Brighton paka kwa kuminga ngakimo kusitole bono liyo example Brighton e pare cross gwere ya go town ya go suneka go chimigoli obo kusina baba gato mo banana pi lakini atasume nyumba ya go chapara igatanga magendro todo ese pare ate ta magendra ya abena ara manene ko ge pari go kona bando so ntuwento chencha to koligererie binto ne mnorogongo so haya toro cha sikuru na arari kirasi Oboteneneri obo chuga chake to ko twaru mo chane ka twari tenda mwa mu yoda ko endranga yonda ke ni ngenta ba to ka ntuare so twakwa ne yo bokurumi obo nga ko ikenchereri guyo ko botanga kigima ritora akonya ka munense otherwise to ka endrenjere to no weten twachugetie to sabiriri titrilioni komi yani twabe getenga to kasuke ceiling eri ni sikete ko rutingia ya igire komi seneti twakobesa twaiba indikado ja kogendra Brighton tokete to ko jiga ge myaka yo sto kutoruo abana bito bakubaruo botakabo gen recommend aba ke bali bakonyali bakalyo ko ikere binte iba abara gendra ko Brighton keke kogendra abandi bagokwa Oboteneneri Bw'Echisukuru basikuru abayibuli ngibatakere bakora Oseko bandamane batike skuru ngi abayibuli batakere okora ali bakali abayibuli okwandamana ne yente kemeki ya sa ahali ese kibungo gia 37 kikatiba ya ito katiba narno nyebogore tikabisa koronumo mwana katibo iko goteba kigimaga bana inchimba bwa tari bakyo karando kige iro demonstrate peacefully papiketi kigima bange ko nabara bande school batango mwabu gara aruga iri tandu bakyo kige ne haki yabo
asengenje bibage binge bikora ngantu n'abantu bakogera bari bomanya abantu to kwana magana ya makongunga abantu bandamane bakora mana no munege ndekebe lakini kya ko bege mpare okebeka maze katiba abayibuli batakire kwana bare school cyabo cyagure na re school ya mu Brighton I'm sorry to say lakini toje kwana lieta ya omwana omutangani olenge school yiga bwate D+ na ro yo me school mwana bwate omwana omutangani nero mutangani yande the star yiga bwate C minus majority ne D minus ne D play bana nte ne school utinde ka bana okende deeper the root cause yo mutanda ko nyoranga abantu bali byasara byabasi school ata sheto kega ne sem to ligere lakini Oseko ranyona na bana bari school imbali gweti murero aron to maji Oboteneneri Bw'Echisukuru ose mwana yo dari gweti murero igo Brighton no ta banga gi kendoro kire ko bora bana bari lakini na ko bori mwana muritai na kira na kana bana bonsi batoke school ya mtu araliga mago ari ko tangasa matemu yo minto Brighton tukaru mwana uchitena marks ya makasane school marks 153 also can be playing what does that tell you umwana yo circumstances ya renge ine chitamwancherete in fact koria is full potential osa full potential egendo kekane iri mwana abantu yore moriri in fact aba psychology aba ko tabanga kero monta sense na bako kora kende cyo shuri yako kora given time egendo ko leta bauti abande uyare slow runners abande uyare quick runners but at the end of the day on base ba kwa achieve kiriyo muntu ndakora ento ke agwa achieve aguchinga so ko poranga na abana bako babalibye kingeyo well to ko be kirama mocha bali muboka yo tura kore bo ne committee nawe buli bande mbali turaba be ntori ko be ko boroso bwa discipline ngiya sabana abana bayikasi cy'isukuru bati kurwanya bari abantu babona abantu abantu nabwata abana baye yacha ko chakore sigi no abana baye sukuru gaiga nero kabwata baye ate to tobyo mwana oburonge ari go nako tumosome bonaro no bije golende zigo tu abana bange bibako nande iboko mwantu akandi tenga tubitageti yara abana bakwani ruku nabo buri babo bagocha basoka abana bari buronge nande tunyoreka Brighton muminto enka no ene katiba yetu nabeko tabangenka nabwo boroso bwenze onye chinka chitu jiko sokia abana ababe chigo sokia abana batabwatia masikani ngorore para Brighton otakoranga kibinyo rubito bire inchupara omwana bwe pigipigi kakotaka tumana takotaka no mbana ibaka batambo ku sukuru omwana bwe pigipigi para na bakurama mangana ali makongu ntanya ali kukwana sembe akukurama mangana ali ubwa kwa umwana noyo nimona atebyo yonde para gunga tindiko komochi ngo komochi oli ba kukineti mbako tebetie kendo kere kiamna kwari goki kanga tukurusi mangana yimunuo so na abana abonye nabwa abayiga nande bako twa sukuru eji na harobono intubuna abayibori abutura abari mu beri tanga ni babana aba twagure asemere mo yaito chikanisa twagure asemere mo yaito ngo ndwa kwari gore mangana yechi sponsors in these schools na ba kora that spiritual nourishment lakini ngonya kora bari buyago ikaboni ga Oboteneneri bwabo muralia iyo nako tenga bano ya beire echo yo biasa echo yo inki kia beire sponsor yeta kere ko kora mangana yake moika ate kolega sia obuya asiskuru ebinte bingi twarore chikanisa chinde ndari kukwana marietaga chikanisa chinde nase gusirongo turagusi babwate tendencies cha dictatorship tendencies cho umereria as school echi kare nona chikanisa ngochia aba missionary go bajete bakagaje school asenjera ya mojo gotokonya ntu na banta bamwamu twarenge maega sense ya moje ya masomo ali yabo the conventional education bagacha chikanisa ne school chiramo kaya koko chikanisa na noga ndwe school ekintu chiro cyo gusiga yo chata tuna basongo missionaries na yaburu njira njire matali seito ne chinyingi gakiria sponsors bare koletera chisukuru resources osebi ebinto osichibese akini rero sponsor de kusiwa chisukuru echikoyi naboli nande semo yende yaito kusiga ita osemo giranga mate naboli nga Brighton kwanya kwanda nyagitari omanya ko boli umyagitari ogurwali ngana kyogo cyama ogurwali lakini mwamenya ko boli umwalimu ngana kyogo cyuma ko tende school yaito iko kwa tabanga nyagitari nduwali yesengenjo nduwali to ko boli ngasa cyara ndo kike nabo moindi nabo montara abe ngaho kurwali yesengenjo
Toiko mubori gesa kwa kwa ndo keke. Akoru gose toiko mubori nganisa kyagochi. Lakini tojo gazi sukuru chaito. Baka tukuminga chaplain ke sukuru. Lero chakole nsemo ya spiritual nourishment so borosu bwe dini. Ingi toko bero mwalimu oyo teteko tenda magana ya masomo na management ya sukuru igoroje kanisa agochia. Na kigante kya nationalization osenga bandu bako gorogera tali banga localization. It's not about the localization, it's about nationalization. We have to work anywhere in this country. Atuto kolega asiando andos. So kala bali mwabako sukuru changa ko sukuru chesiko ntu aligere tinga andake nkebo kokonya. Lakini Brighton narome kiabere kento kiko toita. Lakini Kenya ni kire aso mwalimu tote oyo PhD akoenda ase skuru ya SDA oso mwalimu bwa SDA akoenda ase skuru ya Catholic anjiru kabisa asomia bana toikira se kerenge kibone imbi yamano Brighton asichi nse amogete na asichi dini gete mbali banje iri batavuga ati muchando toyo mo PhD atende skuru usene ya Lutheran usomo Lutheran atende skuru usene ya Catholic in some areas. Na these areas Brighton ingobwatire skuru ki na interest kiye kanise iye bwata se skuru eyo ata usi skuru chinde chinene gotora marieta the church leadership ige kwa mu twist yani ko mina aba ministry ya maboko paka bahare to mu Kristo bodi batake egere bajiko mbabwate interest yabo ntinde ko te Brighton ni ngati na njitindi ku ngaja muntu bari mu abato tebiri ngaba abantu abatendi abandi be sponsor kibaho cyo bajiko ikibese nande bako cyo ya senjera yo ko betereri nga bishop nata kedo sineli 100 da no da pasa nata kedo sineli 100 osomulisi nata de 20 bika bako lete bokonye skuru darono bako rusi so na maene ji sponsor ajo ji chabero mo chando monna skuru cheito ahinto kotwara gosoku kuja kwanira ese bonse ngita kero ko deri ko serious skuru yo ikibese go se konye mirobirine na kigira goteba mpanyo role mabone gisambo chikanisa gete tio taona kuchukwana marieta nchibwate mro yo kwa chikanisa banyoranga ngo likabari chi proposal chisiche the development partners abroad bato machibesa chibase chigachiachicha chacha kokonya okugandiri wechi kanisa chabo sokwa chikanisa kubeke birama kwa chi orphanage lakini na kesana konyo asikuzi chikanisa chiko ligachi proposal okonya chiskuru chiba sponsor instead they want those schools to contribute toward their development agenda, which is not bad of course, but they should also be seen co source for funding, extra funding okonya these schools even with infrastructure osbaga chekera sino ni kere ngati sponsor cha kwa cha school say to mate I can even see to date in my local primary school as a local sponsor ya gachete a workshop yago ndikagitwa akore art and craft music. I remember a sponsor ya gachete kagacha unequipped art and craft workshop bakagacha unequipped home science room a sponsor ikaikupi na chicharani kabike bintu chifuende chi mega serious lakini ko grab woniga most sponsors yo ro in name nara otena Oboteneneri Bw'Echisukuru nigo bwaretire chitini tiga serikali thenere oborai bw'echitini oborai obu bw'echitini borobobe yani eramine die dinne rerembe ekwirira masoma ira na inseo yagoruguna musomali nga yakurujinse machiri ja ogembo embe mono Musa aso kwenda gutubwati Jackson bakuru sinde na raute anu arime yumurubirio nara nero kukuna William Anas kurujinse machia kyamitinga otena mbye mono ni kompargirite asenjera yabene kromo kwana igoro yejisemi imena isko yagusina intu ebinto biroje nande to usinyungito kora kolende nande twara obwake tisiko kora amandamano tukifanya maandamano tunaona ya kwamba serikali itatuonea noena abana baito bachaywa oinene birengeli byaye akurwa keronga ndo some birengeli byo sikuru jiro konyora sikuru yoboroso ne secondary chikuma chikoba samo field ya mogose obolema omo lakini kwa banyano obwa mate igatiye secondary ne primary eboraime yani mboyo ngaki sikuru itakere kugwa kyamo ede chikiri no ne sikuru primary diri utakana bana bagenda sikuru ikingo karolo se biyama no Brighton inaho te bingu chando manna tubugate igo tubugate vested interests yani tubugate bintebi kedi go tusumbua igo ngiri ntumno se ko ngi karo onkolia kurwa se gente ngi karo onkonyora
na jigo to sumbuga otherwise to arenge go treat public space na public space and to even to be a public to be kore no bwasi ogu no to arego yakonya muna abantu lakini okonyo arango mwalimu oyo ikabate interest chile personal asenge njokora aboli ne baboli abalimu abagaki ere skulu yabanyene yagati ise boli mu bwabanyene barugite opane mahita bagoreti gwe barugite freely skulu ebe kwa bakalo ndogiye some of these fields were aggressive fields for abantu binyoro biria abayibuli yabo benseri bakaru bono mwa bano kwamya ko point gete mwachi no nabatereneri moja kurita man moche kamo bero mwaso agotwara you invested interest skulu ejiga paka mwatwara uko ngusana na at the detriment yo mwana onye nditwarigereria Chisukuru muna managers muno tinga chote regente kera osie faida ngote mo skulu njiga os faida chiro ngotiro cha bana basome umwaka we skulu kwanga muno we serikali skulu take make savings and take os faida nabako tebu sara biyo skulu no mwaka bana bakara no we serikali so I wanted to know Oboteneneri school. Why do you want to interfere? Nature school cha coexist. And you will discover Brighton that most of these secondary schools were born out of these primary schools. I think one principle ya bode mobu up to work school example. Kwanya oranga principle tetageti yani bwama to bogenda aro tabone re senior usare superior ne school ye primary went ko ba kwanza ukanga yaje tigire bole mu shekole ndo which is wrong in fact wama to went ko bobuya I know of some schools chi wama to bobu yoko kumia practice primary chile in this house in the same compound in fact jina ko already some element of demarcation but it means ko nyora chiwate in one compound lakini kwa nyapa issues so you must have even tea breaks and breaks in chile except lunch ko bamuna ni abana bamo aho hangi chika chindi cha abana baba ke chiko cha regular na mapema cha abana bane chiko cha chinyenge nande chitai kuwana ni cha abana bake so bwa to bwa to serikali ngenjo both are educational facilities Chisukuru cha banyene ngoradure ngokora chiribiya kubwa ye serikali no nakuwa tawre Chisukuru cha banyene cha private ngo chitenere ichwa to Oboteneneri buya yes telebiasa biasa rabya kitab tenere buya Brighton nyole faida ingo tenere skulu yane bo bayibuli bana tabana gagu nakyo otaka komanyo mo chando lega tie skulu chi public ne chi private aligere chi private ne chi Oboteneneri no Brighton a Ghanaian president said this seek ye first the political kingdom and all these other things shall be sorted out or shall be added unto you. I want to say this morning seek ye first the governance kingdom in our schools and all these other things shall be sorted out. Again, talking about management. Number one, management. Number two, management. Number three, management. Mochano to school jetu. Nako na bano kiagensa. Example. Taibo kwa. Ika okaye tenere buye kana mo fai. Okaye tenere buye. O tenere bana abagoli bana bana school jabo. To li Brighton. Example. We have so many good schools in Kisi. Kuchugata bana. Chichita iko karabuya. No chacha ke tekale miaka na miore banga na intimya miore banga te. Nchugata bana. Chichata ke temo iso na 2010. Ka chiko koribuya. Abana bajiroro. Why? It's like business. If you perform, I will bring my child there. You discover mna bono nje nkuru mata bonjali. No mo thinga abana baita bange okonyora pale Chisukuru chako chubagana mate. Eso chitenere buya. Kera bayi de bakari abo kurwa abana bakanda chubagana. Abana bana chuburuya, abana bana kujina mbosi yisi. Oboteneneri nari elyogo. Echichero chako teneneri buya. Na chochi ko choko byo chi private. Kwalira abana bako chi public eji na magisi amake. Bako chuika this public national schools with public secondary schools. Chi teneneri buya na chirojo. They come out with A's. Bona somo ko yo karotokare calendar ya 2021 century. Ntutake kutwara school ye public ya baomo. Abana bako na kabisa baikaranste school ya mamo. Obuno bosokwa banana yo mito Brighton. Lakini njiro. Obosokwa banane obosokwa bokukumya. No gutwara ibirasi bibwata amabati amagundo Chisukuru kitase mwako yo iga na magoso. National Constituent Development Fund has been here from 2003.
iriya chakite ntangani yetu sei tonto yatu around 6 million omo the missing link yo moradio minto no bokurumi management ne ke kwase kanase abokoreri wichi nande bata mai tingi ba gora asengenjo chiba yasa national CDF lero Taiba, national government development. Lakini uranyero ba mono mari mojire goligia bari ko motegerera bari ko mono NCDF nko monto ko bwa diar kabisa. Buraito ni pija mono. Na ndo boto ko mbolia maswali haya. Nene regasi ane ngora gira liti. Loko. Aba bunge baito bagusi. Mono. Okele tinse bomle chabo ikoyo Brighton. You'll wonder, you'll be amazed. Into chiba se chotume kabia, cha CDF. Ne school ta chaga chiri. O kwa school ne chaga ne kuma ne public. Gusiga ikaba bunga ba ko chiba cha CDF ne chiba chabo. Na anta ta ko tabika Brighton. Ngo kwana mwana getinga. Mambi yabo. Abantu baito nyamba imokerego bamanya chiba chabo cha CDF chikotumeka. Aba bunga baito bonsi ba ko genda jera. I'm sorry to say. You know, I work in all the constituencies in Gusi. I work in Nyamira and Kisi. So I know what I'm talking about. Again, no baby walk. Ababunge, omora angari go jadu sa to no muchara raga iga bange bago tamang bago state bago saransa. I think into they know the way they are managing our resources. Igere po kumia Brighton. It has stand the test of times. Igo chichi as a chiam. Misplaced priorities. Why do you give a school a bus? What have got miras? Why do you give a school a bus? What have got Chicho? Chidong was on a What have got Chicho? These buses, Brighton. Each in Jibadonas, Chicorara. Okwaba and taken to Watakaneti. Nabono Genga, Brighton. No, we would hear Balimu. Or again, Ochko Suti, Avanaba Bakura. Ochiko nyurechi wa samarua abana bali sikuba ta lakini suti ora konyure ndera na bokobek konyura bokobek. But you see the national government constituency development fund is not free money. It nechi basa che bango che to Brighton yomi nechi bango che to chitumika buja asengenche ntoka ndate ko kulimeli go chengoro ime na kwa kare otowo ko besa to ko iba aba bunge barabungo influence bade no na ban ba ja sikuru kera ko ratore na ban ba wa ko transfer no bungo kana na amwari morta chaga na bungo ira bale bote ndi kwa sarika kegima ne biasara na kwa na kare Brighton ne biasara onyo mwari moyo ko chole very strict no seko ta ngeki bagiti ngo taka constituency ya na ko genda asanga oyo to kale biasara ngo mwaji milioni 10 onga ibere one renta kitabere ga to genda kurage na kitu atakirete chibase chigacha CDF morario minto chibe ku Oboteneneri Bw'Echisukuru independent lakini chiko nyora ngaba babunge ba kole minto unilaterally nane ko tabiyente ya public participation igese ko kubwatigwa ababunga bangetele have cases to answer in our courts of law. Lakini ngeyo It's only unfortunate thing abana inchi baito Brighton macha stu atembe kuba enlightening ni no mubwate chinguba sebinte nto bwate even pro bono lawyers ba ko ba bokolia senjera yabo sa bara konya abantu to file yebi nebi asichikoti cheito ekere chiba cheito chitumeke buya lakini ngo karabale boyo bere karabo now then hi guys ni pen kutoka Suneka watami wameangusha shule watami na wanaliata kategorika watami wameangusha shule zetu wanachukua mapastors 3/4 of the board who are idealists in building our schools rather than 3/4 ya bantu bakubase board bali batabwa idea ya garamba ke skuru ya ndo jise jitu chachire mono ndo jikonya kwana tonya ko ankikande lakini ngonyo atore na umwarimu monene no mo debut yo saba ba debut ba kumusana na asoboteneni ekerokera goira kerena keromete chieri bire chikuru ano bunyansi bokumia kera balimu abako migana ngoirere nona masomo aira na school omaite director ministry ye mugambi moralia Brighton omo deputy principal na abgatense mo ya temeta samagendo yesku iye ko ba on really unfortunately in our vested interest one orango mwalimu gamo igabwate deputy yayo on paper but in practice akalo ntoke tamatikana kagenda school lakini amanya mangana ino NCK committee ili yunga sukuru infrastructure committee
deputy no are muna gento kie kuno moriti bwe ndei bwe committee ne richi ko ligota babo igori act ye ministry nogo umaitana gota binga paka tungusana ne kero komika lakini hapa prince abasi kwa school ejiga cheito with an open heart with open hands but kero mutatu alensema yabo chairman you have your place my deputy principal you have your place my teachers you have your place paka school na mana yoko gore bintu procurement committee mande ba gore bintu basa abari mu barora se committee ya it's an ad hoc committee kwa form di bata gete gore bintu lakini ase ya interests mutikanga kitoko kwa to anda pa to factory setting yo moradio minto ekera abantu ba appreciating aki bintu biense yendo gokora tigato tigo ya tenere kya gotenere jende kingo tenere tiangini volvia abayiboli ase bintu tokora tiangini volvia community ase bintu tokora sisukuru chino moradia anda na goto kwebana ringe ndekere very important our chief simbali wanche gota sana school wechi ndi bagale mu chibundi ase school kai aba chief geto morali na bara abanyakero kuba magendra ase chiri location jabo na bari abanyakero ga sublocation jabo umujanda ko nyora Brighton ndoto ndi bata banta abandi bagotonga CSC GDCC high school ene ba gotaka barabwa abanyana bacho so barushie mo chibu era banyore basa mwe basa no auno mujanda ko bera otherwise aba chief aba at the end of the day ngori kabale reporting amagendro kya karuwa sego nyokia nero kuri kamagendro ba rwa ko school ajiba chaje ta yo ta maisa mange Brighton amore kichibesa chitu chiko genda chamagendro amaisa manga akoba bobi ko kea na kitu to kosegeta abantu baito nduma tentu nabantu ba human rights nabantu ba human rights activists into gotole very particular into gasito no kosegeta abantu baimo kerego demand for what is rightfully theirs ndogote bantu baimo kerego baje kurwani bantu baimo kerego ba demand baboli ngo mwalimu cyo sanja iteka zengi kwa kwa umwalimu ndoko kitinje ko tene school jaito umwalimu nicyo garachama nyata jago je meeting wanya kumurangiri ndogwete kwanya kumurangiri ingiye ko gara ngendo ne yo mutego sunega kwane ngakwanya response etakete ko leta abantu omete kushika ngero mutongo jale kanisa aba bako kana mangana ambata getimi include mincho manyere yo mo Kristo de ingiye gara to ko kana iko to kana sengencho they are not adding any value tiga batu wale se boya abo ne manyiri iko ga spiritual nourishment ya so Oboteneneri borobuo Brighton you I want to be very categorical na no pastor no tegerete ko so mo bishop no tegerete to teach school chiberan professionally na ye kanisa yikwa iru slot ya omne sponsor tiga ko tomondo bwezo sana waseko kwa romo sanio uje board ya radio saranso tomondo wa define to bwa to bomanyi bwange nchogete useyende ora add value into that school egendo kende Brighton totene mna to konyara to ligerelinga twachora abantu egendo to kanga integrity ando wado manyi integrity ya integrity na maskani yani abantu bavuga abantu abasera muntu wa disco abantu abasera abantu abavuga disco yabo batavuga ati maboko matambe abantu baziskwisi bayigira Brighton bagoli bakega tono yechi basa bayira mwabo bayiko bolinga kabatige jiri ya bagobolinga tono yonse bayira chinga jabo tutachora ti abantu bavuga ate obosera abantu bamaskani abantu bokuganyo kuya kota kuganiriye kene oyeito bwete Brighton inchenaye we will not be there in 100 years no you 100 years we will not be there even in 80 years from today what that tell you that to call for posterity nto call to kuragira to mamingo kutore embe mono se sari bibere digana ko ire second yamo oru chumbe yayo mweru jaso mwanjumuriria second yamo abantu bami ndongo badabige mambi yabo ni numuvuga steering ye future yes yaitu toimo kerego to the right thing at the right time more especially the topic to atono mambi yo Oboteneneri Bw'Echisukuru-David montaimo keretigo mo motaka maga isikuchiro chiteneneire moko nyakareta siasa enkenke konya kwana makori kweta Bw'Echisukuru chaino motaiko soime mo manya kikendrete ntogwe konya sikuchiro chaku sigo chikandata kugwa asingenju yabantu bande barule isikaba bibako Bw'Echisukuru chaito ninu muri na acha asingenju Bw'Echisukuru de kanisa jaino bishop no wale osefata no wale ose pastor no wale somolisi no wale mwate sikuchiro cheiwa mokerera igoro tenena bakon
sabanga siku yote tena rubuya na inu to koro irobo manyigwa ino support siku yote na tora konyeke generation yego charge masomo yego chigosira generation yego chika masomo yego chikogenda mbia mona saru mona dia sema mbia won mbia mona seli baga na ningo kana ande ko bali tukolide mbia mona kwanda rapanganda ya sokwa gale na anda mangi go mbia mona sego sali biro bya chiro mwanji muri ni miro ni mengere district no kwansimogusi wana no to ikirabo mwere bwitiko lialero ni to alengena frida kirbo asomoro video yo mambia oyo lenga sense midi studio ni alengorwa John Kebatio ni kuna chibichena miro ya gocheira senjira ya bene tuakwanda mange gobono naye hirengo ngitokwimogi kisemjetu kurwa asarongoro gusi na sense yetu ya Kenya kera abana wetu banyar bagusase ni school yetu gisasedi igo ngogotiga semiro beriende yitiko lialero nyura na bagonda gotobwata sense meri ya YouTube Ndizi TV News, Facebook Ndizi TV News, bagona boto Twitter @Ndizi TV News kengelkia na bagonda gutuma gutira senambe yala seskini yao igo twaro buliro buya ime ya Ndizi TV ne robonso musi na botama ko denegente kenikia negente ansu negiansu ni okigotoka me ya Ndizi TV bwanso musi njiriane Brighton Makoli. Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusi. Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusi nigo bono ya nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Bw'Omugusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyenge nigo kotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs, Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubili emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, Obwansu Bw'Omugusi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Kureya. Chingigikero cy'Omugusi n'umurobyo bw'egikoro cy'Omugusi uyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'Omugusi chinyencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakapekirwa service egesara tekyumungo mwakabachegesa mwakonya kubateye manganayo no mumina nero karansana abanda ari nyumba manyase ba karansite nero bakomya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransire n'abamanyi b'Ekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'Omugusi ayano tokuriga yamange tokwana mange kera togukwanira igoro chingekero cy'Omugusi twese nyake gusina kebinto byale na